Tingrui du. Zaine bakenabe ge, anui gu special guest, zai resource person, zaine aige pe gu unit gu representative gai ze bamme, zai aige haimena bamme gu gai ze bamme du tuâ lei ba rang da, zaine Felicitation cum Career Guidance, Zeme Student Union Nagaland. Date 7 August 2024. Zai lui lung lung ze lung chi lau. Kau lung zane, Jacob ge, chize rang ai ze bamme, Jacob rang medai, pedum kereu ge rang aibe. Humble yourself in the sight of the Lord, and He will lift you up. Ne Rama suage, zai kedeireimena suage lei ze, kechei lui lung anui gu ze, kangang tew mak, masau tew mak ze, anui nang ze, anui mâ tak di lei za, Tingwang ne anui zu chak chu ai gu lei, cheu lei, chize ne. Anui dage kechei lui lung pungbe pau lei bam ma. Dezaine, pakena ze, Hera ge hingbe benai. Kechei lui lung anui da bam lei za. Hera ne, deirei ge lung ra hangge, ma, tew gai lei. Zai, pakchum ge, mi kei rang ai lei lei, kane pakchum ge. Mipuipeu gu zu ngeuteube, Hera zu ngeuteube, ze bam bam gu. Kedeirei ge lung ti gu lei, kacheu lei, chizene. Mipuipeu papeube, mi gu rakiangname papeube, aige, aimena, mi ra sie lei cham cham bam bam si ba lei su du. Dai kau sie tat ze bam lei, tatbe ge mi gu leaderme sam paube, aige, hingnam, kedeiperei gu hingnam, lungni lungtibe, ringting ti gu hingnam. Aize penui booklet tew ze bambe ze, union hang runne mak gu lei, zai anui zatme, zai anui sime, zai anui kiname, keume ze, na ka penui result ngau lu ze bamme hang ziegene aize program ze organize tew gu lei gum ze, aipau gene penui ze tei lu ze mâ tâtew gai de lei. Ticket ne lu ra kau ga di, tenane anui draw tew chu da, draw tew chu ra ge, first prize ze kebak pei da, zai second prize ze kebak. Aige pangkua ramme, i ramme, 50 dang tei da rang chi ta da, ze poi ra de lei. First prize poi rabe ge anui gu special guest, Doctor Tumranliu ne, President Zeme Council, Nagaland pa ne wang ze ting tei lau, kacheu ge ting chi lei. Agu poi na, mesi se lam lei. Hinduram. Ticket number ze 2117. 2117. Ge, anui union me zi, aige wang aibe, hai nang di ze. Reza gai de lei. Zaine, pakenabe ge, anui gu program ge, puichiu tew gai ra, lede gai ra, anui ze, anui chi cham mak bam ge, wang gaipeu, Doctor Titala, zaine peki kelakme, anui ze, anui suigut, lia gai de lei. Zaine, anai kum, class 10, 12 zai undergraduate examination ge pass tew dui kam ningnui ze anui union lam gene right, salam kedibe pei gai lei. Aize ningnui tâtew dibe, ningnui tewchi dibe gene result kedibe ngau lube ze, peize lungkeu lei di ma, darba ze bam ra de lei be, anui ne bui ze ningnui ze kiamsi gai de lei. Anui suiyibe ziegene presentation pei gai ra ningnui hangge keda gai ze bam lei. Zai aize presentation pei gai ra hangge anui gu special guest Doctor Tumda achu wang ze ningnui ze, kala gai lau kacheu ki gai. Right to ge undergraduate examination ge, subject topper Miss Isile. Pa ne wang ze, aige hang ze, receive lau, aige. Zene, pa kenabe ge, Miss Ramtaile, pa zene HSSLC examination ge top 7 ge wang lei. Zene class 10 ge Miss Ilambole. Pe gu topping position zene top 16. Zene subject topper Miss Pungpile, class 10 ge. Zene EVS ge 100% mark secure tew lei. Papau gu lam zu, bak lei ze wang te pui lau kacheu ki gai. Aize Wada, pangna ge, anui gu resource person, Doctor Rita Lakatane, number 2 support na. He was told not to apply above the age. He applied, saying that my certificates are okay. He went through first test, second test, third test, successful, selected. He was not aware of the board test. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Mai ui, Lesinam ui, student ui gang, prize tei ge, heleu niam ni ngau lei. Rahang man si pi tat lei. Anui lam du pi di ga student lei ka chang sang. Ya le ka ya ni chima. Mina ki ki ni ma ram ya ka ram ko ni ge. Mina cham ni ga ma ram ni ya ke ga. Chine mai, recipient ge, heleu ngau ke, ngau ke. Ram ne sia di yu rei, sia di yu rei. Pelam za ne, nangnui pun te ze, zei ta de lei, petau ta de lei. Kun gene, te lu kachang, kachang, study tew ta de lei. Misi sia lei, namai dum du pi dige, Zeliangrong People Convention, Assam, Manipur, Nagaland, Manipur dige. Namai, pi wang ai ta lo ge, Lesiname ram lu tie ge, improve tew mei tew mak mei study tew ra lei na chi ramme. Sangke noi. Tuan. Babo. Revenue Inspector cham lam mai. Central Service ai ketew di za, na Delhi ge bam lei, Mumbai ge bam lei, Nagaland ge lei posting a dau. Nagaland ge lei za post ma, ga ga, ane Nagaland NPSC ne recruit ma ku du hera ma ne. NPSC has got nothing to do here. Chine i rang ba ne, apnu anui chief guest ne, special guest ne rang ku da. Target something high. Target te lu de, mi educate class ke lei ma lei, chine mi nung che ti mak ke target te lu, te lu, kau ga wang de, ram tu pi nga kau lei ka pa rang tu. Let others get impressed. Chine, why always aim for NPSC? NPSC ge, pun ne ni ngai lu ze keda pa service da me, service pui la me, nang ne Staff Selection Commission ge rau lu, kai ne, keda nang ne competitive exam ramme ni rang ai be rau lu, UPSC gu rau lu, Nagaland du wang zau, toi ne ram ne pi ngam rau sui. Te ra ka che ne, Chief Minister le, Minister le, ni ba kri, na ka che ne. Because the state government has got nothing to do. Loge pa ne, pelung kai ze, anui hangge, mak la ne, ndaigume lungchu ramme. Nze yo. Tewchu la da. Tua la le. Nala tewchu. Kanzi ka de de. Ala me chene puang ke. Kanzi ka nze yo. Dabo, President.